السلام عليكم الشباب، كي راكم بخير وعلى خير؟ هنيا صحتكم لاباس واموركم مزيانه. نتمنى لكم تكونوا صافا وبخير وعلى خير، وان شاء الله نكملوا ليكزامان ديالنا ديال الدوره العاديه 2019. ميرسي شباب. قبل ان نبدا نترككم مع هذا الفاصل ومن بعده نواصل. بحول الله وقوته نبدأ إن شاء الله التصحيح. Très bien. Partie du système de climatisation. ديما إلا لاحظتوا بأنك تطرق لدي كيستيون تاهما كلاسيك، لي كومبوزون، لي فونكسيون دي كومبوزون et l'état de fluide. كيفاش تكون الحالة ديال الفلويد. Très bien. Le propriétaire d'une voiture équipée d'une climatisation automatique se présente à votre atelier suite à un problème de manque de froid dans son habitacle au moment de la mise en marche du système de climatisation. لكن تدخل عندك واحد الكليان كيتشكى بان ما عندوش لو فخوا في لو مومون اللي كيخدم الكليماتيزاسيون وديجا راه عنده كليماتيزاسيون اوتوماتيك. Avant de procéder au diagnostic du système, on vous demande de répondre aux questions suivantes. قبل ما تدخل في لو سيستيم وقبل ما تبدا الريباراسيون جاوب لنا بعدا على لي كيستيون هادو. Très bien. Concernant la circulation des réfrigérants, mettre les composants suivants dans l'ordre correct. En commençant le circuit par le compresseur. نرتبوهم de 1 à 5. هما ديجا قلنا نبداو بالكمبريسور، يعني الكمبريسور هو اللي يكون ليليمون نيميرو 1، يعني غنرتبوهم على حسب السيركوي ديال الريفريجيرون منين كيبدا وفين كيمشي. تري بيان. اول عنصر قلنا هو يكون هو لو كومبريسور، هو ليليمون نيميرو 1، هو لو كومبريسور. شكون غيتبعوا ليليمون نيميرو 2 غيكون هو لو كوندونسور، هو ليليمون الفلويد ملي تيخرج من الكوندونسور كيمشي، ملي تيخرج من الكومبريسور كيمشي ديريكتومون للكوندونسور، من بعد الكوندونسور كيمشي للريزيرفوار ديزيدراتور او لا فلتر ديزيدراتور، اي ابري كيمشي للديتوندور، et finalement l'évaporateur et le cycle recommence. متفقين الشباب؟ هذا هو الاتجاه ديال الفلويد دون لو سيركوي دو كليماتيزاسيون، او لا منين كيبدا وفين كيسال. بارفوا يقدروا يطلبوا منكم انكم ديروا دي فلاش في السيركوي، يعطيكم الشيما ويدير لكم ديروا دي فلاش. Très bien. Pour chacune des composants suivants 1, 2, 3 et 4, choisir la fonction correcte correspondante A, B, C ou D. هنا عطينا 4 composants: compresseur, détendeur, condenseur et évaporateur. On a عطينا 4 fonctions A, B, C, D. حنا اللي علينا هو اننا نختاروا لا فونكسيون اللي كتناسب كل واحد. نمشيو لو كومبريسور. شنو هي لا فونكسيون اللي كتناسبو؟ اللي كنقراوهم كاملين كنلقاو بان لا فونكسيون اللي كتناسبو هي لا فونكسيون. نبداو بالكوندونسور بليطو ونمشيو نقلبوا من نلقاو لا فونكسيون اللي كتناسبو هي بي. شنو كتقول لنا؟ refroidir le réfrigérant gazeux، كيبرد داك لو ريفريجيرون غازو، et le transformer en liquide à haute température et à haute pression، كيحولوا لواحد الليكيد. Très bien. Compresseur الدور ديالو هو اللي جا في C comprime le réfrigérant gazeux à basse pression pour le transformer en gaz à haute température et à haute pression. Détendeur, le rôle, la fonction ديالو هي fonction D. Injecte le réfrigérant liquide à basse température et à basse pression dans un petit trou pour le transformer en brouillard. هو اللي كيحولنا تينقص البريسيون وتينقص لا تمبيراتور ديال الفلويد réfrigérant. L'évaporateur هي la fonction A. Évapore، راه ديال évapore le brouillard de réfrigérant à basse température et à basse pression pour refroidir l'air، باش يبرد هذاك l'air اللي داخل لوسط l'habitacle. Très bien. Question 5. Le schéma suivant représente les éléments du circuit de climatisation de ce véhicule. Identifiez dans le tableau suivant les éléments repérés sur le schéma. هنا عندنا واحد الطابلو ديما نسميو هاد العناصر اللي في الشيما، الا لاحظتوا بانهم سون دي كيسيون اللي هما كلاسيك، سون دي كيسيون ريبيتي اللي كيتبدل هو لا فورمول ديال لا كيسيون اللي كيتبدل هي هذاك الشيما اي انسو دو سويت. بالنسبه للشيما اللي كتبان قدامكم، ليليمون نيميرو 9 هو ديزيدراتور، ليليمون نيميرو 1 commutateur de climatisation، 2 embrayage électromagnétique، 6 pressostat
10 pulseurs, 8 évaporateurs, 5 évaporateurs plutôt, 8 condenseurs, 3 compresseurs, 4 détendeurs et finalement 7 ventilateurs. Très bien. Donnez 3 causes. Question numéro 6. Donnez 3 causes possibles du problème de manque de froid mentionné par le client de ce véhicule. عطيني 3 ديال الاسباب على حساب هاد الشيما اللي تتشوف قدامك. عطيني 3 ديال الاسباب اللي يقدروا يسببوا ليا لو مونك دو فخوا. مونك يعني ما كاينش لو فخوا نهائيا. تري بيان. اول حاجه يكون مونك دو فريون دون لو سيركوي، يعني ما يكونش داك لو فلويد في السيركوي. ثاني حاجه تقدر تكون يكون كومبريسور غريبي يعني كومبريسور مغريبي لاصق. troisième chose fuite dans le circuit. quatrième chose calculateur de climatisation défectueux. ou là les éléments suivants condenseur, évaporateur, bouteille déshydrateur ou détendeur défectueux. هادو كاملين يقدر يكونوا خاسرين. très bien. هادو هما يعني اي élément ما كاينش يقدر يعطيني لو مونك دو فروا. ماشي نقدرش نقولوا كلهم، ولكن العناصر الرئيسيين الا ما كانش كوندونسور ولا ما كانش ليفابوراتور ولا ما كانش كومبريسور خدام، يعني ما يكونش عندي لا برودكسيون دو فروا، يعني ما تكونش عندي تبريد داخل لابيتاكل. تري بيان. كيسيون سويفونت. اولا ندخلوا دابا البارتي ديال سيستيم de freinage. شنو تيقول لنا؟ Vous travaillez dans une concession de réparation automobile. Le chef d'atelier vous confie un véhicule automobile équipé d'un système de freinage ABS. En vue d'une opération de diagnostic, le propriétaire du véhicule vous informe que le freinage de son véhicule est anormal et que le voyant service reste allumé. انت كنت خدام في واحد الشركه في السيرفيس ديال ريباراسيون اوتوموبيل، والشيف ديالك عطاك واحد الطوموبيله اللي فيها سيستم دو فريناج فيها ABS، والكليان كيتشكى بان الفران ماشي هو هذاك، والتيموان d'ABS reste allumé. Afin de détecter les causes de cette anomalie, on vous demande de répondre aux questions suivantes. قبل ما تبدا الخدمه وقبل ما تبدا تديتيكتي البروبليم جاوبنا على هاد les questions suivantes. Très bien. Question 1. À partir de la liste des composants du système de freinage suivante, affectez à chaque fonction le composant correspondant. هنا عطينا بزاف ديال العناصر ديال السيستيم دو كليماتيزاسيون. réservoir, répartiteur de frein, pédale de frein, pompe à vide, servo-frein à dépression, frein à disque, mètre cylindre et ainsi de suite. كاع العناصر عطيناهم لينا هنايا، وعطينا في هاد الطابلو اللي قدامنا عطينا لي فونكسيون. كل فونكسيون نقدروا نحطوا قدامها لو كومبوزون اللي تيناسبها. هنا عطينا permet au conducteur de commander et de transmettre la force que le conducteur exerce sur la pédale ou piston du mètre cylindre. هي la pédale de frein، هي اللي كتعطينا هاد الإمكانية. Il s'agit du dispositif qui transforme la force provenant de la pédale et du servo-frein en pression hydraulique. هو اللي كيحول لنا ديك لا فورس لبريسيون hydraulique transmise ensuite aux actionneurs ou le mètre cylindre. Très bien. Contient le fluide يعني huile qui alimente le système de frein. هو اللي كيعطي واحد ريزرفوار اللي كيجمع ليا الزيت اللي كيحتاجها السيستم دو فريناج. Effectue le freinage des roues avant. شكون هو؟ frein à disque اللي تلقاوه في لي فران او لي roues avant. Dans les moteurs diesel, il s'agit de la source de dépression. C'est une pompe à vide. علاش؟ لأن في موتور à essence ما تلقاوش pompe à vide، كنلقاو la dépression réunion dans le collecteur d'admission. Contrôle et limite la pression du liquide dans le circuit de freinage des roues arrière. شكون هو le limiteur ou le répartiteur de freinage. Il s'agit du composant qui augmente la force exercée sur la pédale de frein par le conducteur, c'est le servo-frein. C'est un élément qui augmente la force exercée sur la pédale de frein. Effectue le freinage pendant le stationnement de véhicule, c'est le frein de stationnement. Effectue le freinage des roues arrière, c'est le frein à tambour. C'est facile, c'est très facile sans des questions. اللي تيخصنا هو un peu de concentration ونقضيو الغرض. Au-dessus de chaque image, précisez le type d'étrier de frein. هنا عندي 3 ديال l'étrier de frein. نحدد شكون هو النوع، كل نوع شنو فيهم. Très bien. نبداو بالاولاني اللي هو étrier fixe à 2 cylindres ou à 2 pistons. هذا اللي قدامنا دابا
هو étrier fixe ما كيتحركش وفيه دو بيستون ولا كنسميوه à deux cylindres. Très bien. Suivant, étrier fixe à 4 cylindres ou 4 pistons. Fait 4 cylindres ou 4 pistons. وقداش ما تيكثروا لي بيستون تيكثروا لي سيلندر كنعرف بان هذا لو فييكول راه فيه انرجي سينيتيك كبيره اللي خصها تحول لشالور. Très bien. Le dernier c'est un étrier flottant qui s'appelle les véhicules utilitaires, les véhicules particuliers plutôt, les véhicules légers. Très bien. Remplir le tableau ci-dessus. Remplir le tableau ci-dessous par le numéro de composant correspondant. ديال الشيما هذه ديال السيستم ABS ويكون تحت منها ان طابلو اللي خصنا نعمرو. سيفون الشيما اللي قدامنا غنعمرو هاد الطابلو هذا. تري بيان. عطينا لي زيليمون خصنا نحطو لي نيميرو ديالهم. L'élément numéro 3 c'est moteur de la pompe de retour. L'élément numéro 2 accumulateur haute pression chambre d'amortissement ou la chambre d'amortissement ou l'accumulateur haute pression. 8 soupape de réduction rapide de la pression, il y a l'élément numéro 8. 11 étrier de frein. 5 accumulateurs basse pression, il y a accumulateur haute pression et accumulateur basse pression qui vient من réservoir. Très bien. Le 13 c'est la cible. 6 pompes de commande des freins. 9 électrovannes d'entrée. 1 calculateur. 4 pompes de retour. 7 servo-frein. 4 étranglements. 12 capteurs actifs de vitesse de roue. Et finalement 10 électrovannes de sortie. Là, on a bien كل رويضة عندها électrovanne de sortie وعندها électrovanne d'entrée. أو كتسمى électrovanne d'admission وهذه كتسمى électrovanne d'échappement. Très bien. Question numéro 30. Soit un véhicule automobile roulant à 85 km/h, sa décélération possible est de 5,5 mètres par seconde au carré et la distance parcourue par le véhicule automobile pendant le temps de réaction réflexe, le temps de réaction est de 23 mètres. Elle sera tenue compte de l'écriture de la formule littéraire. Très bien. هنا تيقول ضروري خصك تكتب الفورمول باش نعرفوك شنو تدير. Très bien. Calculer la distance d'arrêt de freinage de ce véhicule automobile. هنا لاحظتوا راه عاطينكم النص في الحساب يعني حاسبين لكم الديستانس او لا ديستانس parcourue par seconde يعني بلا ما تضرب مع التماره وديجا عاطينا هنايا لا ديسيليغاسيون جاهزه. شنو نحسب هي؟ خصنا نحسب لا ديستانس داغي. تري بيان. اول حاجه نحط هي لا فورمول هي هذه. تري بيان. هذه هي لا فورمول ديالي خصني نحطها الاولانيه. ملي كنحط لا فورمول عاد كنبدا في لابليكاسيون نيميريك. لابليكاسيون نيميريك هي هذه كتبدا 23.61 اللي خرجت ليا هي لا فيتيس متر بار سكوند او ليو دو 85 كيلومتر بار اور نحولها للمتر بار سكوند عطاتني 23.61 متر بار سكوند. تري بيان. اللي غادي نقسمها على لا ديسيليغاسيون اللي هي هذه 5.5 معطياني جاهزه فوا 2 ديال الفورمول اللي كتخرج ليا في الاخر 50,67 متر. Très bien. La question numéro 31. Calculer la distance d'arrêt effectif de ce véhicule automobile. هنا ملي تنبغيو نحسبوا لا ديستانس داري افيكتيف ردوا معايا البال ضروري غنزيد لو طون دو ريفليكسيون داك الوقت اللي فكر فيه الكونديكتور. تري بيان. بما ان الكونديكتور فكر اون سكوند متفقين فكر في اون سكوند غادي ناخذ هذيك المسافه الفالور خرجت لي قبيله هي هذه 50.67 ونحطها هنايا وغنزيد عليها 23 متر اللي فكر فيها الكونديكتور هي ولات في الاخر 73.67 متر. Très bien. La lampe témoin d'un système ABS reste allumée pendant la conduite du véhicule. Citez 2 causes possibles de l'origine de cette anomalie. إلا بقى السبورة ديال l'ABS شاعلة في الطابلو أعطيني 3 ديال أو أعطيني 2 ديال الحويجات اللي يقدروا 2 ديال الأسباب اللي يقدروا يخليوها ديما شاعلة. Très bien. نقدروا نقولوا capteur de vitesse de roue défectueux أو حتى إلا كانت لا سيبل ديالو défectueuse. جروب هيدروليك ديفيكتيو الا كان جروب هيدروليك خاسر فيه الكتروفان مكوانسيه او لا فيه شي حاجه خاسره. كالكولاتور ديفيكتيو الا كان الكالكولاتور خاسر يقدر يعطيني هذا المشكل او الا كان حتى لي فيسو الكتريك خاسرين يعطيني لاليماج دو لا لامب دابي اس بيرمانونت. تري بيان.
question suivante. Parmi les capteurs suivants, sélectionnez le capteur utilisé dans l'ABS. عندي بزاف ديال الكابتور هنا ونختار اللي تخدم على l'ABS. Capteur d'angle de braquage, واحد l'angle تعبر l'angle ديال الفولون. Capteur de vitesse de turbine d'entrée. Capteur d'angle de direction اللي هو capteur d'angle de braquage. Et capteur de vitesse de roue. شكون فيهم اللي كيخدم مع l'ABS اللي هو capteur de vitesse de roue. Très bien. Cochez la bonne réponse. Le système de freinage réduit la vitesse du véhicule et stoppe le véhicule aussi. C'est vrai. Le système de freinage يا إما نقدر رالونتي به الفيكول يعني نقص من السرعة ديالو أولا نقدر نحبسو carrément. L'ABS, système anti-blocage des roues, empêche les roues de se bloquer lors d'un freinage d'urgence. C'est vrai. L'ABS هو اللي كيخليش الرويضات يتبلوكاو au moment du freinage d'urgence. Si l'un des 4 capteurs déroule est défectueux, l'ABS continue à fonctionner en cas de freinage d'urgence. Non, ne peut pas fonctionner. Une fois que tu as un témoin ديال شعلة في الطابلو يعني l'ABS راه ما عندك ما خدامش. متفقين؟ يعني إلا كان شي كابتور خاسر l'ABS ما تيبقاش خدام، تيبقى خدام غير الفران كونفونسيونيل. الشباب كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم. اي ميرسي بوكو، ونتلاقاو فيديو ان شاء الله آخر. تحياتي.